Azul, azul fell-ak. S tumert tameqqrant i d-nerza ɣer tmeqbert-agi, anda yesgunfa umedyaz ameqqran Ḥmed Lemseyyeḥ, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yenna-yas yiwen umyaru ameqqran, Gabriel Garcia Marquez, yenna-yas lmut mačči d asmi yemḍel wabɛaḍ i yemmut, mačči d asmi yeḥbes uḥbak n wul-is i yemmut. Lmut n umdan, asmi ad t-ttun yemdanen, asmi ma ɛadc ad t-id-yebder yiwen. Ma yella amdan, aql-aɣ 70 sna seg wasmi i yenṭel wergaz-agi, mazal nḥekku tidyanin-is, mazal nettawi-d imeslayen i d-yeqqar, argaz am wagi ur yemmut ara. D amedya, daɣen i wayen nniḍen, tili d tamsirt i medden ɣef twaffɣa n leɛqel. Ma ad neddem akkagi kra n lɛibad am amdan yecban amdan-agi n Ḥmed Lemseyyeḥ, asmi i yella i tudert-is, d aẓawali. D aẓawali, d amuḍin, ur yelḥiq ara ula d tiram-is tikwal, yernu yeqqar-iten-id deg isefra-s. Sked d acu ur neḍri yid-s, yetmizer, iruḥ ar Fransa, iɛac di lɣerba, yella di tmurt, yella d aɣrib di tmurt-is. Yella yelḥa, yemter di tmurt n Waɛraben, yemter di, akken qqaren nekni yid-s, n Tubiret, ɣas akkenni, muqel leqder d as-gan Yeqbayliyen. Muqel ccan i d as-gan, amek refden awal-is, wamek mazal neqqar-it-id ar ass-a. Di tallit-nni i d-yeggac, acḥal n yergazen imeqqranen ass-nni. Neɣ ad d-fkeɣ amedya nniḍen, Si Mḥend U Mḥend, di tallit i d-yella. Acḥal n yergazen yettnaɣen ɣef yezgaren, acḥal n yergazen yettnaɣen ɣef iferkiwen, ɣef tzemrin, ɣef tlisa, ukren di ssuq, xdan, kesben, wa yekseb igran, wa yekseb irden, wa yekseb nneɛma, wa yekseb lmal. Anwa i necfa si tallit-nni? Necfa ɣef win d-yeǧǧan awal. D win akken kan d-yeǧǧan awal, ɣas d anaybu uḍar, d amenṭral, d winna i fi cfan Yeqbayliyen u ddunit merra. D imelyaren n lɣaci i yemmuten seld wagad yemmuten, lameɛna ar ass-a mazal ttadren-d lɣaci Baudelaire, mazal ttadren-d lɣaci Victor Hugo, mazal ttadren-d lɣaci Gabriel Garcia Marquez, d wiyaḍ akk merra. Wagi, amdan-agi, Si Ḥmed Lemseyyeḥ, ula d netta seg yemdanen-agi imeqqranen, seg yimedyazen-agi imeqqranen n tudert, yelha ma nkemmel deg unejmuɛ-agi i la d-jemmɛen imedyazen n temnaḍt-agi nneɣ, yecban Muḥ Aɛrab Ben Ṭeyyeb, yecban akk wiyaḍ. Yelha ma kemmlen di leqdic-agi i la xeddmen, axaṭer d agerruj ameqqran i d-yeǧǧa Si Ḥmed Lemseyyeḥ. Aṭas daɣen imedyazen nniḍen di temnaḍt-agi. Llant temɣarin, yella Muḥ At Buṛenna, nqeṣṣer abrid-nni iɛeddan di ṛṛadyu, nexdem yiwet tedwilt ɣef tmedyezt n temɣarin. D leɛǧeb, d ccbaḥa tameqqrant, taqbaylit talqayant, taqbaylit tazedyant, taqbaylit tabaḥant, u taqbaylit i d-yeqqaren kullec. Mi ara nmeyyez deg imeslayen, ad nessenqed deg-sen akkagi d acu d-nnant temɣarin-agi, ad naf belli llant kra n tektiwin n tafelsafit tameqqrant. Llant kra n tektiwin tikwal d tamussni tameqqrant. Ur ilaq ara ad nettmuqul ayen d-nnan imezwura s wudem-agi n tmuḥeqranit, ilaq ad nnadi d acu yellan deffir wawal, d acu d inumak n wawal, d acu n tiktiwin yellan, axaṭer deg-sent i tella teqbaylit. Ma nebɣa ad neḥbiber ɣef teqbaylit, akka i ilaq ad neḥbiber ɣef teqbaylit, illa balak wakken nniḍen. Lameɛna nekni s way tsekla-agi, ma nezmer ad d-nini nettekka, d wagi kan i d abrid i nessen. Taqbaylit d tira, taqbaylit d ccfawat, taqbaylit daɣen d ameslay. Asmi lliɣ d aqcic n lakul, yella urbaɛ n lǧiha-agi, ad bedreɣ Kebsi Muḥemmed, umi ara hduɣ sslam, ad bedreɣ Lukas Ɛli, atan di Kanada, les trois Xemmar. Ččan aqerruy ɣef Ḥmed Lemseyyeḥ, qqaren amek ur t-tessineḍ ara. Wagi asmi nella d arrac n lakul, dagi di Usmaɛil Qasi Wasif. Ɣas akken d imecṭuḥen, lameɛna akk ass ad heddren ɣef Ḥmed Lemseyyeḥ, akk ass ad ttaɛraḍen ad t-ssissiten i wiyaḍ, ad t-mlen i wiyaḍ. Llan kra isefra n Ḥmed Lemseyyeḥ, wala ar di-ten-mlan dɣa werbaɛ-agi i d-nenna, n At Cebla, Lukas, nniɣ-ak Kebsi. Asmi nesɛa 12 n sna, 13 n sna. Mazal ameslay-is ay ileḥḥu, mazal tiktiwin-is ddrent, ihi nezmer ad d-nini ur yemmut ara. am arezg-is, a win yeǧǧa-yaɣ-d, yeǧǧa-yaɣ, meɛna yeǧǧa-yaɣ-d. Tanemmirt. Mass Laseb, nezmer ad d-nini akken llan igad i d-yeǧǧan tadrimt, llan igad i d-yeǧǧan tiwwura, lameɛna imdanen ur ten-smektayen ara. Ak-qqareɣ tallit n Si Mḥend U Mḥend. Mel-iyi-d yiwen umdan nniḍen, ad k-d-mleɣ yiwen umdan nniḍen yella di tallit-nni, d Ccix Muḥend. Daɣen si tallit-agi yella Si Mḥend, di tallit-nsen, l'époque de Si Muḥend U Mḥend et du Ccix Muḥend. Llan deux personnes. Ḥekkun-d akinin, iceggeɛ-as-d juj Micli, ini-yi-d isem-is. Ḥekkun-d akinin, iruḥ ɣur-s yiwen lqayed n At Wasif, ini-yi-d isem-is. Ini-yi-d d acu-t. Ad asen-yeɛfu Rebbi. Lameɛna awal d-yenna Ccix mazal-it ar ass-a. Awal i d-yenna Si Mḥend U Mḥend mazal-it ar ass-a. Ameslay d wawal d usefru i d-yenna Ḥmed Lemseyyeḥ mazal-it ar ass-a. Tagi kan i d tudert n ṣṣeḥ, wi bɣan ad s-ikellex i lmut, ad as-ikellex s usefru, s teqbaylit, wawal aẓidan. Mass Laseb, nezmer ad d-nini akken di tallit iɛeddan ur ttarun ara tameslayt, lameɛna tura yewweḍ-d anda ilaq ad naru akk ayen i d-ǧǧan imezwura. Tagi ilaq ad tt-id-nessefhem i lɣaci, mačči d lɛib. Mačči d lɛib. Am wakken i ma as-tefkeḍ tabrat, as-tefkeḍ inzi i yiwen, yiwen as-tefkeḍ yura, yiwen as-temleḍ kan s ameẓẓuɣ. Mbeɛd ruḥ ya zman, ruḥ wara yessiwḍen tabrat-nni, axaṭer mačči d tabrat ara iruḥen deg ubrid, mačči d tabrat ara iruḥen di lqaɛ di tmurt, tabrat ara iruḥen deg wakud, di zzman. Wara yessiwḍen tabrat-is i tsuta i la d-iteddun ar zdat. Nekkni tabrat n lejdud-nneɣ tewweḍ-d mebla tira. Asmi i nettmeslay, asmi igduden imezwura-nneɣ ttmeslayen taqbaylit, tutlayin yellan yid-sen deg wakud-nni mmutent akk. Masinisa, Masensen, yella yettmeslay s tmaziɣt, tcuba aṭas ɣer teqbaylit n wass-a. Jugurṭa, asmi d as-yenna zzenzeɣ tamdint n Rum, s tmaziɣt i t-id-yenna, s teqbaylit n wass-agi, yenna-yas zzenzeɣ tamdint n Rum. Tiɣremt n Rum, attan i lbeɛ, wi bɣun yaɣ-itt. N wass-nni yemmut. Taqbaylit mazal-itt tettazzal. Safi, mačči d lɛib ma ur nura ara. D acu tallit-agi ideg nella, tawwurt ɣer tallit nniḍen. La, nniɣ-as nekkni imi ur nuri ara, nettqadar isekla, nettqadar tawennaḍt, nettqadar ttjur. Ur nessexṣar ara lkaɣeḍ. Newweḍ, nura taqbaylit, nura tamaziɣt, asmi tuɣal mi tt-turiḍ, tura deg igenni. Ma taruḍ deg portable-ik s teqbaylit ass-agi, akken ad tt-taruḍ, tura di cloud, tura di internet, c'est bon. Ur teḥwaǧeḍ ara lkaɣeḍ. Nekkni ur nessexṣar ara isekla, ur nessexṣar ara ttjur. Turǧa teqbaylit. Armi d asmi tira tuɣal ini-d, ha-t deg igenni, ha-tt, ha-tt deg igenni. Taqbaylit ass-agi, ha-tt, ha-tt deg igenni, grâce i les portables, grâce i l'informatique. Tanemmirt. Tanemmirt.